Aujourd'hui, on va travailler avec les Combo Box. On offre un nouveau projet. Next, on le nomme Combo Projet. Finish. Donc, notre projet. Seul package application seulement. Mais. Donc, on ajoute un fichier, un document FXML et on le nomme par exemple Home. Donc, il faut ajouter un contrôleur pour gérer notre application. On le nomme par exemple Home Combo Controller. Donc, toujours il faut main, le document avec XML et un contrôleur. Donc, on offre le home par Scene Builder. On donne des dimensions à notre layout, un corps peint, par exemple 50, 500 pixels et 400 pixels. Donc, il faut ajouter un combo box qui se trouve dans la fenêtre contrôleur. Par exemple, code, on le donne un id, une variable combo. Et par défaut, par exemple, un texte qui s'affiche par défaut dans notre combo box, par exemple, choisir un jour, par exemple, un combo box qui nous indique les jours de la semaine. Puis, on ajoute deux labels. Un label, premier label, par exemple, label de formation, par exemple, vous avez choisi le jour. Deuxième label, on va apparaître le jour que nous avons choisi par le combo box. Donc il faut ajouter un id parce qu'on la traite sous le contrôleur LBL. Notre l'interface, on enregistre et voici les changements. Donc sur le contrôleur, avant, après, sur le main, il faut attacher le main avec le document Home FXML. Donc, toujours par un route, l'interface s'appelle route FXML loader load get class point get ressources et on ajoute le document FXML home.fxml. Bien, on importe, on efface les dimensions par défaut. Importe parent Java application. Bien, donc on exécute pour voir. Et si tout va bien, bien. Voici le genre de marque, le combo box est vide. Maintenant, le combo box est vide. Il faut remplir cette combo box. Donc, pour remplir le combo box, toujours, il faut le traiter avec une fonction qui s'appelle initialisable. Il faut une implémentation méthode, add implemented method. Voici la fonction public void initialisable. Donc, on ajoute le combo box, toujours les contrôleurs que nous avons ajoutés
ajouter avec SendBuilder, il le faut ajouter dans le contrôleur avec @fxml. Donc combbox qui contient des strings, des textes. Donc on le nomme combo, comme le SendBuilder. Donc pour remplir, on le remplit le combbox avec un objet qui s'appelle ObserverList de type string. Cette ObserverList, on le donne un nom list égal fx collection de JavaFX point observable array list. Et on ajoute les valeurs comme dans un tableau. Les valeurs que nous avons déjà tous sont les jours de la semaine. Par exemple, lundi, mardi, et ensuite mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi et dimanche. Donc, le méthode, dans le méthode initialisable, il faut traiter. On donne une action à cette combo. Donc, combo, set items. Il faut remplir maintenant le combo box avec les 7 items et avec la liste observable liste qui s'appelle liste. Bien. Maintenant, il faut lier le contrôleur avec SendBuilder. Voici combo box appearance, on enregistre et on exécute pour voir. Bien, contrôleur, FIMS, c'est le contrôleur. On exécute. Bien, voici. Le combo box est rempli avec les jours de la semaine. Maintenant, si on choisit un jour, il faut l'afficher dans la label. Donc, le label se trouve dans le SendBuilder avec le texte L, avec le id LBL. Donc, il faut le déclarer dans le contrôleur. FXML, label, ou bien private label, ou public label, ou bien tout simplement label qui s'appelle LBL. Donc, on ajoute une méthode, une fonction public void et le nom par exemple combo combo par exemple change. S'il y a un changement dans le combo box, c'est avec action event. Si on choisit un jour, il faut l'afficher dans le label. Donc, lbl.setText. Il faut afficher un texte. Donc, le texte qui se trouve dans le combo box, qui s'appelle combo.getValue. C'est-à-dire, écrit la valeur du combo box dans le label. Donc, il faut ajouter la fonction of on action. On enregistre. N'oubliez pas d'enregistrer sous SendBuilder. Donc, on exécute. Bien. Si on choisit un jour, bien lundi. Lundi, c'est un autre jour. Mercredi. Mercredi. Bien, tout marche bien. Et n'oubliez pas de s'abonner sur la chaîne.